A fast hare lives in a big forest. The hare has long ears and strong legs. The hare runs very fast every day. A small tortoise lives in the same forest. The tortoise has a green shell and short legs. The tortoise walks very slowly each day. One morning, the hare meets the tortoise by the river. The hare laughs and says, "You are so slow." The tortoise is calm and looks at the hare. The tortoise says, "Let us run a race." The hare laughs again. He laughs loudly. The hare thinks the race is easy. All the animals in the forest hear about the race. The animals come to a big clearing. The fox is the judge of the race. The hare and the tortoise stand at the start. The fox shouts loudly, "1, 2, 3, go!" The hare runs very fast along the path. The tortoise walks slowly, step by step. The hare is already far ahead of the tortoise. The hare thinks he has a lot of time. The hare sees a big green tree by the path. The hare rests under the tree on soft grass. The sun shines warmly, and the hare closes his eyes. The hare falls asleep quickly. The tortoise walks on and does not stop. The tortoise walks past the sleeping hare. The animals see the tortoise near the finish. Suddenly, the hare wakes up and looks around. The hare sees the tortoise far ahead and gets scared. The hare runs very, very fast. But it is already too late for the hare. The tortoise crosses the finish line first. All the animals clap their hands loudly. The hare looks sadly at the ground. The tortoise smiles and says, "I am slow, but I do not stop." A fast hare lives in a big forest. Una liebre rápida vive en un bosque grande. The hare has long ears and strong legs. La liebre tiene orejas largas y patas fuertes. The hare runs very fast every day. La liebre corre muy rápido todos los días. A small tortoise lives in the same forest. Una pequeña tortuga vive en el mismo bosque. The tortoise has a green shell and short legs. La tortuga tiene un caparazón verde y patas cortas. The tortoise walks very slowly each day. La tortuga camina muy despacio cada día. Hare. Liebre. A hare can run fast. Una liebre puede correr rápido. Tortoise. Tortuga. A tortoise walks slowly. Una tortuga camina despacio. Shell. Caparazón. The egg has a hard shell. El huevo tiene un caparazón duro. Slowly. Despacio. Please speak slowly. Habla despacio, por favor. One morning, the hare meets the tortoise by the river. Una mañana, la liebre encuentra a la tortuga junto al río. The hare laughs and says, "You are so slow." La liebre se ríe y dice,
Eres tan lenta. The tortoise is calm and looks at the hare. La tortuga mira tranquilamente a la liebre. The tortoise says, "Let us run a race." La tortuga dice, ¿hacemos una carrera? The hare laughs again. He laughs loudly. La liebre se ríe otra vez. Se ríe fuerte. The hare thinks the race is easy. La liebre piensa que la carrera será fácil. River. Río. We walk near the river. Caminamos cerca del río. To laugh. Reír. Children love to laugh. A los niños les encanta reír. Race. Carrera. The race starts at 10. La carrera empieza a las 10. Calm. Tranquilo. Please stay calm. Mantén la calma, por favor. All the animals in the forest hear about the race. Todos los animales del bosque saben de la carrera. The animals come to a big clearing. Los animales llegan a un gran claro. The fox is the judge of the race. El zorro es el juez de la carrera. The hare and the tortoise stand at the start. La liebre y la tortuga están en la salida. The fox shouts loudly, 1, 2, 3, go! El zorro grita fuerte. 1, 2, 3, ya. The hare runs very fast along the path. La liebre corre muy rápido por el camino. Es Clearing. claro. We sit in a small clearing. Nos sentamos en un claro pequeño. Fox. Zorro. A fox lives near the forest. Un zorro vive cerca del bosque. Judge. Juez. The judge listens carefully. El juez escucha con cuidado. Path. Camino. This path goes to the park. Este camino va al parque. The tortoise walks slowly, step by step. La tortuga camina despacio, paso a paso. The hare is already far ahead of the tortoise. La liebre ya está muy por delante de la tortuga. The hare thinks he has a lot of time. La liebre piensa que tiene mucho tiempo. The hare sees a big green tree by the path. La liebre ve un gran árbol verde junto al camino. The hare rests under the tree on soft grass. La liebre descansa bajo el árbol sobre hierba blanda. The sun shines warmly and the hare closes his eyes. El sol brilla cálido y la liebre cierra los ojos. Ahead. Adelante. My friend walks ahead of me. Mi amigo camina adelante de mí. Soft. Suave. My bed is soft. Mi cama es suave. Grass. Hierba. The grass is green. La hierba es verde. The hare falls asleep quickly. La liebre se duerme rápido. The tortoise walks on and does not stop. La tortuga camina y no para. The tortoise walks past the sleeping hare. La tortuga pasa junto a la liebre dormida. The animals see the tortoise near the finish. Los animales ven a la tortuga cerca de la meta. No se sembarte, bienecamente. La son descolusión. Estodro desplita de cueda. Masmo saber el cresa pozo.
Masmos haber desplita de cueda. Atenomos afectora. Ventosotro siempre cando. Desplitemos afectora, dejando. No está poder mimo. Suddenly, the hare wakes up and looks around. De repente, la liebre se despierta y mira alrededor. The hare sees the tortoise far ahead and gets scared. La liebre ve a la tortuga muy adelante y se asusta. Sleeping. Dormido. The sleeping baby is quiet. El bebé dormido está tranquilo. Finish. Meta. The finish is near. La meta está cerca. Scared. Asustado. The child looks scared. El niño parece asustado. The hare runs very, very fast. La liebre corre muy, muy rápido. But it is already too late for the hare. Pero ya es demasiado tarde para la liebre. The tortoise crosses the finish line first. La tortuga cruza la meta primero. All the animals clap their hands loudly. Todos los animales aplauden muy fuerte. The hare looks sadly at the ground. La liebre mira tristemente al suelo. The tortoise smiles and says, I am slow, but I do not stop. La tortuga sonríe y dice, soy lenta, pero no paro. Late. Tarde. It is too late for me. Es demasiado tarde para mí. To cross. Cruzar. We need to cross the street. Necesitamos cruzar la calle. To clap. Aplaudir. Children love to clap. A los niños les encanta aplaudir. First. Primero. My brother is first in line. Mi hermano es primero en la fila. To smile. Sonreír. Babies love to smile. A los bebés les encanta sonreír.